Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн программине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Унта патшалӑхӑн индустри паркӗсене тунӑ ҫӗре укҫа ытларах яма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи индустри паркне хута яма малтанласа 496 миллион тенкӗ ытла палӑртнӑ пулнӑ. Ҫитес ҫул кунта электричество, шывпа канализаци, газ тытӑмне йӗркелемелле. Паллах, кун хыҫҫӑн парк патне пымалли ҫул ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. Хальлӗхе кунта 7 резидент хӑйӗн объекчӗсене вырнаҫтарма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи индустри паркӗнче инженери тытӑмне тума ҫеҫ 570 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Йӑлтах йӗркелесе ҫитерсен кунта резидентсен хисепӗ пысӑк пулмалла, паян 15-ӗн кунта ӗҫлеме палӑртнӑ та. Ҫӗнӗ Шупашкарта индустри паркӗ хута кайсан 400 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулать.